Halo semuanya, kembali lagi di channelku. Kali ini aku mau kasih rekomendasi buat bunda-bunda sekalian yang lagi bingung nih mau bikin bingkisan snack ulang tahun untuk anak. Nah, daripada bingung-bingung mending tonton video aku karena aku bakal kasih rekomendasi bingkisan snack ulang tahun dengan budget yang murah meriah tapi udah dapat snack yang oke banget dan juga dapat souvenirnya. Penasaran? Tonton terus video ini sampai akhir ya.